Minisiṱa wa muhasho wa mapholisa Vho Bheki Cele vho ḓivhadza mbalombalo dza kotara yo fhelaho dza tshiimo dza vhutshinyi fhano Afrika Tshipembe. Mbalombalo dzenedzi ndi dza milandu yo vhigiwaho u bva nga ḽa u thoma ḽa ṅwedzi wa Lambamai u swika mafheloni a ṅwedzi wa Fulwi ṋaṅwaha. Minisiṱa Vho Cele vha ri mbalombalo dzenedzi dza ṋamusi dzi khou sumbedza uri vunḓu ḽa KwaZulu-Natal khathihi na Eastern Cape a na tshivhalo tsha nṱhesa tsha milandu ya mabulayo yo vhigiwaho. The number of murders in this country remains high and worrisome. 6,424 people were killed by other persons in South Africa in the first quarter of 2022-2023 financial year. This is an increase of 664 more people murdered compared to the same period last year, when the country was placed under COVID-19 lockdown level 1 and 2. The three main causes of murders remain arguments and misunderstanding. Retaliation and revenge murders were second motive for murder, and vigilantism was the third most likely cause of murder in South Africa. Fhedzi naho zwo ralo, Vho Cele vho ḓivhadza uri hu na u tsela fhasi siani ḽa tshivhalo tsha milandu ya u tzhipa. We are confident that it is through the FCS detective work that is preventing more rapes, hence the decrease in rape cases during the reporting period. Serial rapists are stopped in their tracks, and such convictions ensure these heartless rapists never rape again. 16 offenders involved in 65 serial sexual offences cases were finalized and convicted. They will be serving a total of 20 life sentences and 886 years imprisonment. Zwiṱitshi zwa mapholisa zwa Umlazi khathihi na Plessislaer ngei vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal khathihi na tshiṱitshi tsha mapholisa tsha Umthatha ngei vunḓuni ḽa Eastern Cape zwo vhiga zwivhalo zwa nṱhesa zwa mabulayo kha kotara yeneyi. Afha hu ḓo vhigwa milandu ya mabulayo ya 221 vhukati ha zwiṱitshi izwi zwiraru.